Sa 22 godine tokom rata u Bosni i Hercegovini preživio je brutalna mučenja čije posljedice živi i danas. Bahrudin Mujkić, 99 dana u logorima Batkovići, Lopare, Bijela i Obarska, 1992. godine nikada neće zaboraviti. Teško je premlaćivan, izgladnjivan, primoravan da obavlja opasne poslove i da gleda kako muče njegove prijatelje i komšije. Svakog dana je strahovao da će biti ubijen. Danas živi sa trajnim fizičkim i psihičkim posljedicama koje nikada neće zaboraviti. Logor je blaga riječ za taj pakao kada čovjek prođe 4 zatvora i 2 logora. U jednom sam logoru bio, to je u Obarskoj, klaonica. To se rijetko taj logor spominje. To je samo kad te zatvore u 2 sa 2 i da provedeš ili sat, 2 ili 48 sati, ti ne gubiš se tu u vremenu. Pošto sam sada slijep, ako sam tada vidio u tom logoru šta vidio sam i sada, vidim i sada. I dan danas osjetim polomljene ruke gdje su deformacije toga. Zbog zločina koji su zauvijek obilježili njegov život, 2010. godine tužio je Republiku Srpsku, entitet koji je smatrao odgovornim za svoju patnju. Tužba je 2014. godine odbijena primjenom zastarnog roka. Umjesto naknade Bahrudin mora platiti 1750 konvertibilnih maraka troškova neuspjelog postupka. Meni niko živ ne može platiti onu moju mladost. Ja sam 21-22 godine imao kad sam zarobljen. 4 zatvora i 2 logora u to vrijeme, ničije nisam kriv, ni za šta. I da mi to uništi se taj život i da ja i dan danas imam posljedica posle toga, ne može mi se platiti. Da sam samo sjedio, da me niko nije dirnuo, da sam imao jelo i piće i najbolji smještaj. Samo da ti vidiš te jauke, da čujete jauke, da pogledate to lomljenje ljudi, dovoljno je. Ali sam tražio od nekog samo da se zna, da se bar kazne ti krivci. I na kraju šta doživim od svoje vlasti, da dođe i da kaže sudska obustava na čeku od penzije od 480 maraka. Bahrudinova priča samo je jedna od 100 sličnih koji preživljavaju žrtve ratnih tortura koji su nakon rata pokušali da ostvare naknadu za zločine koji su preživjeli. Iako ne postoje zvanični podaci o broju osoba koje su pretrpjele teške oblike tortura tokom rata u Bosni i Hercegovini, prema podacima Saveza logoraša Bosne i Hercegovine, riječ je o nekoliko stotina hiljada ljudi. Radi se o problemu, dugogodišnjem problemu u Bosni i Hercegovini koji se sastoji u tome da mi žrtvama ratnih zločina nismo osigurali naknadu štete na koju imaju pravo prema svim međunarodnim relevantnim pravnim standardima. U takvoj situaciji mnogi od njih su se odlučili negdje oko 2007. 8. 9. 10. godine da pokrenu parnične postupke protiv onih entiteta, a ponekad i države, koji su smatrali odgovornim za svoje stradanje. Međutim, kao rezultat tih sudskih postupaka, nakon dugogodišnjeg previranja sudske prakse, njihovi tužbeni zahtjevi su odbijani. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je 2014. godine zauzeo stav o primjeni zastarnih rokova na ovakve tužbe, suprotno preporukama brojnih međunarodnih tijela i konvencija koje ukazuju na kontinuirane posljedice mučenja, zbog čega zastarni rokovi ne bi trebali biti primjenjivani na zahtjeve žrtava za reparaciju, kompenzaciju i rehabilitaciju koji su im neophodne. Kao rezultat takvog stava, žrtve ratnih zločina s jedne strane su im odbijeni tužbeni zahtjevi, ali povrh toga oni su obavezani da plate veoma visoke naknade troškova postupka. Obzirom na to da se radi o građanima koji su uglavnom slabog imovnog stanja i da mnogi od njih nisu mogli da plate te troškove, pokrenuti su izvršni postupci. Imate pljenidbu pokretne imovine kada se ulazi ljudima u domove i oduzme im se pokretna imovina. To radi dakle službena lica, što je okidač za traumu pojedinih žrtava.
ubojstava, imate situacije kada se nekome oduzma automobil, dakle osnovno prijevozno sredstvo, da bi se iz toga, iz prodaje automobila naplatila taj iznos troškova postupka i slično. Neke od njih imaju suicidalne misli koje im se pojavljuju kao rezultat prijema tog dopisa u kojima se one obavještavaju o zakazanim ročištima za izvršenje i tako dalje. Teško sam to podnijela, tu odbijanicu, a još teže da moram platiti sudske troškove, da moram, znači, platiti onome ko mi je život uništio. Ali to je bilo jedno poniženje za mene, isto koji 92. Ako ne i gore. Sanjam svaku noć ko da se sad dešava, tog momenta. Sve sanjam. Ja sam insistirala da ne plati. Dolazili su oni 2 puta da mi plijeni stvari da nosi. Neki su dizali kredite, neki su bez pogovora, dakle bez ikakve dileme odmah pozajmljivali novac i plaćali te sudske troškove. Neki su prebacivali imovinu, pokušali da ne plate. Jedna od njih je rekla kao da me ponovo siluju. Drugi je rekao kao da su me ponovo tuku. Treći je rekao kao da sad treba da platim, kao da sam ja bio u hotelu, pa treba da platim svoj boravak, kao da sam ostao dužan. Onda da li sam ja, znači, kažnjena za ono, da li se ponovo kažnjavam za ono što su oni meni uradili. Napuštene i retraumatizovane. Riječi su koje možda najbolje opisuju kako se žrtve osjećaju 30 godina od rata u Bosni i Hercegovini. Ja sam se osjećala izdanom i tada i svih ovih godina sam se osjećala izdanom i ne ja, nego mi svi. Prepušteni smo sami sebe. Svi mi, ne samo ja. Čemu da ti se nadaš u ovakvoj državi? Čim ne imaš pravne države, ne imaš ni ti kao pojedinac nikakvog prava. Znači, uzeli bi mi zaloga iz usta posle logora i svega što mi je se u životu desilo. Osjećam se kao da je vlast protiv mene. I svih ovakvi je kao što sam ja. Da sam dodatno kažnjen od svoje vlasti.